La mociña roncando y ni siquiera se ha dado cuenta. Son las 6:30 de la tarde, ya mismo listas para Aiko. Pero la mociña, como duerme siempre, ni cuenta. Me va a matar cuando se entere que le he hecho este video. Me va a matar. Pero para que veas, mociña, que te dé vergüenza que estás roncando.